Ukuba wena wawungenathi ngabe safele ndlele. Ukuba wena, ukuba wena, wena wawungenathi ngabe safele ndleleni. Funda ke verse 9 and 10. Ke kaloku uYabhetse ebezukile kunabazalwane bakhe. Unina wamthiya igama lokuba nguYabhetse, Wamthi igama loba uYabhetse. Esithi, "Ndimzele ngobulaleka." Esithi, "Ndimzele ngobulaleka." UYabhetse wamnqula uThixo wakwaSirayeli, wathi, "Ngamana wandisikelela wawandisa ummandla wam." UYabhetse wanqula uThixo kabani? Wathi ungamana Wawandisa ummandla wam. Wawandisa ummandla wam, ewe. Isandla sakho saba nam, wandithintela ebubini. Wandithintela ebubini. Ukuze ndingabulaleki. Ukuze ndingabulaleki. UThixo wamenzela loo nto wayicelayo. UThixo wamenzela loo nto wayicelayo. Okay, masilande ngokufutshane umzuzu 2. UYabhetse uzalwa ngunina, akafananga nabanye abantwana. Ubazela abanye abantwana, kodwa xa kuzawuvela uYabhetse kwabakhona imbulaleko kumama. Eli gama lithi Yabhetse lalimele ukuthi ndikuzele ngembulaleko, ndikuzelele entlungwini, ndikuzelele kwisimo esingesiso. Amen. Jesus. Hey, Nkosi. Jesus. Jesus. Lithi izwi lenkosi, Jesus. Kwema yena wathi, "Noba igama lam lithi ndizelwe ngembulaleko, kodwa mandingabulaleki." Lithi waziyela kuThixo, waya kuThixo, waya kuThixo, zelwe ngembulaleko. Igama lam lithetha ukuthi andizanga kakuhle, lithi andizanga njengabanye. Wathi kothi igama lam lingalandelwa sisimo ngenxa yegama, kodwa wena Thixo tshintsha isimo. Amen. Oh, Jesus. Siyasitshintsha. Nyaniso. Tshintsha isimo. Ukhona uThixo esiya kuye. Lithi izwi lenkosi siya kuye. Ithi waya kuThixo. Akazange asole umama wakhe ngendlela azelwe ngayo, kodwa waya wamazi umuntu otshintsha izinto, wamazi ovela noba isimo sithini, wamazi, waya kuye. Jesus. Funda le verse, funda, siyathandaza. Jesus. Ke kaloku uYabhetse ebezukile kunabazalwane bakhe. Bezukile. Bezukile. Wazalwa wanomahluko, sezalwe ngembulaleko, kodwa wazuka, thetha ukuthi wandiliseka, ngoba amanye amagama sibathiya abantwana apha kuthiwe siyabonga. Sibathiya abantwana ngenxa yesimo esiba abavele phantsi kwaso, sibathiye sibhekisa kuThixo ngenxa yesimo. Singengathi isimo esi osifilishayo xa umzala singamlandela umntana, uthi mandimnikeze igama lothi ndiyabonga. But into emsizayo, praise God, usiyabonga, yima nkosikazi kasiyabonga, umele improvement. Ume endaweni kaJehova, umele uThixo, uthi, "Thixo, ndizotshintsha isimo, zotshintsha isimo, zotshintsha isimo." Gqibezela. Unina wamthiya igama lokuba nguYabhetse. Wamthiya igama loba nguYabhetse. Esithi, "Ndimzele ngokubulaleka." Ndimzele ngokubulaleka. UYabhetse wamnqula uThixo wakwaSirayeli. UYabhetse wanqula uThixo kaIsrayeli es. Wathi. Wathi. Ngamana wandisa. Ngamana wandisikelela. Wawandisa ummandla wam. Wandisa ummandla wam. Isandla sakho saba nam. Isandla sakho saba nam. Wandithintela ebubini. Wandithintela ebubini. Ukuze ndingabulaleki. Ndingabulaleki njengoba ndizelwe ngembulaleko. Ndingabulaleki. Khona into ayibona uba ikhona into engenzeka empilweni yam. Because igama lam lize ngesimo sam. Amen. Kodwa ikhona into engenzeka. So namhlanje ndiya-appeala kuni. Alime. Go to God. Amen. Xelele uThixo ngesimo. Jesus. Hey. Ndithanda ivesi yokugqibela, ithi uThixo wakwenza oko. As from today, Hey. iyaqala iprocess yokuqhubeka kwale ndlu. We say it in the name of Jesus. Sukela namhlanje. Jesus. Amen. Sukela Amen. namhlanje. Amen. Usukela namhlanje. Jesus. Hey. Usukela namhlanje. Sukela namhlanje ngegama likaYesu. Usukela namhlanje. Yo. Kwiplan kaThixo ibikhona. Noba ixesha lingangathi lide ukufika kwethu kulomzi, singena kulomzi kwakukhona indlu eyilapha, kwaku-extendwe le ndlu kuyo, ayisekho ngoku, igqibekile ludonga lonke. Iyaqhubeka, izokwenzeka, ngoba umthandazo walapha uthi, "Ngamani uThixo wandisikelela, ayandisa ummandla wam." Ithi iBhayibhile wakwenza uthi le nto inqwenela amavandwa, uzawubhubha le ndlu igqityiwe. Masithandaze. Awuyithethi into.